Herkese merhaba, Doktor Sevil Gizlenti ben. Sizlere bu haftaki videoda gıda lipoliz liposuction sonrası dikkat edeceklerinizden bahsedeceğim. Geldiniz. Ben 1,5 saatin sonunda sizi gıdınızdan kalıcı olarak kurtardım lokal anesteziyle. Peki sonrasında sizi neler bekliyor? Çok soruyorsunuz. Videoda bunu toparlamaya çalışacağım. Şimdi 1,5 saatin sonunda lokal anesteziyle size işlemi yaptık. Çıkarken korsenizi takıp sizi öyle zaten yolcu ediyoruz. Hastane yatışı gerekmiyor ve işlemden hemen sonra yeme içme serbest. Mesela ilk sorumuz bu olabilir. İlk gün bizi neler bekliyor? İlk gün lokal anestezinin etkisi devam edeceği için çok belirgin bir ağrı, sızı hissetmiyorsunuz. Sonrasında da sadece parasetamol kullanmanız benim için yeterli oluyor. Ve bir de yanında bir antibiyotik başlıyoruz ki olası enfeksiyon riskini sıfıra indirelim. Sosyal hayata ne zaman döneceğiz? Bir sorunuz bu. İlk 2 gün korseyi hiç çıkarmayacağınız için yüz yüze yaptığınız bir işiniz var ise onu biraz olsun ertelemeniz gerekebilir. İkinci günün sonunda gündüzleri işinize gidip akşamları geldiğinizde korsenizi takabilirsiniz. O yüzden 2 güncük ayırmanız yeterli aslında. Yeme içme nelere dikkat etmem gerekiyor diye soruyorsunuz. Ödem yapıcı bütün yiyeceklerden, içeceklerden uzak durmanız gerekiyor. Bunların başında alkol ve sigara geliyor. Alkol biliyorsunuz özellikle de mayalı içkiler ödemi arttırır ve işlemden sonra mümkünse ilk bir hafta hatta mümkünse bir ay boyunca almanızı çok da istemiyorum. Sigara peki? Tabii ki sigara içen hastalar küt diye sigarayı bırakamayacaktır. Sigarayı ne kadar az içerseniz benim göreceğim o son net etki o kadar çabuk olur. O yüzden sigara ve alkolden olabildiğince uzak dursak güzel olur. İşlem sonrası bir diğer dikkat edeceğiniz şey ödem atıcı yiyecekler, içecekler. Neler bunlar? Ananas, bütün yeşillikler. Yani aslında Akdeniz usulü beslenme dediğimiz şeyi işlem sonrası yaptığınızda ödem de çok daha hızlı bir şekilde toparlamış oluyor. Ben sizi zaten yolcu ederken, bunda bir hastane yatışı gerekmiyor biliyorsunuz. Yolcu ederken hemen su içebiliyorsunuz, yemek yiyebiliyorsunuz. O gün itibariyle başlayacağınız bir antibiyotiğiniz ve parasetamol ağrı kesiciniz olacak. Parasetamol dışında bir ağrı kesici içmenizi istemiyorum. Çünkü diğerleri kanamaya meyil yapabiliyor. Korse tabii ki bunu olabildiğince engelliyor ama yine de parasetamol dışında bir ağrı kesici içmiyoruz. Peki şey diyorsunuz, parasetamol çok düşük bir ağrı kesici yetecek mi? Evet, fazlasıyla yetiyor. Genellikle hastalar sadece ilk 2 gün parasetamole ihtiyaç duyuyor, yani ağrı kesiciye. Sonraki günler artık ağrı kesici içme ihtiyacı bile duymuyorsunuz. Antibiyotiği toplam 5 gün boyunca almanızı istiyorum. İlaç alerjim var diyen hastalar için uygun antibiyoterapiyi başlayabiliyoruz. Normal iş hayatınızda evet belki 3. günde dönebilirsiniz ama özel bir davet, organizasyon öncesi bu işlemi yaptıracaksanız bana en azından bir 3 hafta vermiş olmanız gerekiyor. Şöyle ki, kendi düğününüz öncesi bu işlemi yaptıracaksanız en az 3 hafta öncesinde bizim bu işi yapıp bitirmiş olmamız gerekiyor. Ama bir yakınınızın düğününe katılacaksanız, daha geçenlerde öyle bir hastamız oldu. 1 hafta öncesinde biz işlemi yaptık. İlk 1 hafta çünkü morarma olabiliyor. Morluklarla da bir özel organizasyona katılmanız zor olacaktır. İlk 1 hafta özel bir davet, organizasyon planınızın olmaması gerekiyor. Sonrasında yine dikkat edeceğimiz, dedik ya ilk 1 hafta korse. Korseden sonra her iş bitiyor mu? Hayır, bu sefer sizin evde yapacaklarınız başlıyor. Evde yapacaklarınızın en başında ve benim için en önemli olan şey masaj. Masajı nasıl yapacağız? Eğer ben size sadece gıdı çalıştıysam, 15 dakika sabah, 15 dakika akşam olacak şekilde toplam yarım saat boyunca yapacaksınız. Eğer gıdı artı alt yanak çalıştıysam 20 dakika sabah, 20 dakika akşam olacak şekilde toplam 40 dakika yüz masajı yapacaksınız. Yüz masajını şu an size göstereceğim birazdan. Bildiğiniz aslında yüz yogası hareketleriyle aynı. Çünkü o bölgedeki aldığımız yağların yerini vücudumuz lenf sıvısı dediğimiz bir sıvıyla dolduruyor. Bu da lenfödem dediğimiz duruma neden oluyor. Lenfödem sonrasındaki dalgalı görüntüyü oluşturan şey. Sonrasında dalgalanma olacak mı diyorsunuz. Vücut liposuction'ı kadar bir dalgalanma boyunda beklemiyoruz ama eğer ki işlem sonrası masajınızı doğru yapmazsanız evet dalgalanmalar, sertlikler olabilir. Hep söylüyorum, işlem sonrası ben masaj yapamam diyorsanız lütfen bu işlem için kapımızı çalmayın. Çünkü ben hemen sonrası fotoğraflarda net etkiyi görüyorum ama evde masajını doğru yapmadıysa hasta, benim o gördüğüm netlik o haliyle kalmıyor maalesef. Çünkü vücut özellikle şu hatta lenf sıvısı biriktiriyor
ve lenf sıvısı benim istediğim o keskin çene hattının oluşmasını engelliyor. Masaj ne? Hemen yeri gelmişken bahsedeyim. Yüzünüze yapacağınız masaj şöyle. Buralardan bastırıyoruz, yanlara çekiyoruz. Yanak için yapacağınız bu kadar basit. Bakın buraya bastırdım, yanlara doğru çektik. Şunu yapabilirsiniz. Bu da yine yapabilecekleriniz arasında. Yüze yapacaklarımız bu. Çene hattı için ne yapacağız? Baş parmaklarınızı tam çene ortasından, kemikten bastırdınız. Yanlara doğru çektik. Bakın bastırıyorum. Şu anda bile bir tık canım acıyor. İşlem sonrası yaptığınızda evet bir tık canınız acıyacak. Bunu yaparken çıtır çıtır elinize o ödemi hissetmeniz gerekiyor bakın. Ben bunu bu kadar bastırmazsam, yani okşuyor gibi yaparsam ya da vıcık vıcık elime yağ sürüp de kaydıra kaydıra yaparsam efektif masaj yapmamış olursunuz. O zaman net etkiyi daha geç görmüş oluruz. Bir masajımız da buydu çene hattı için. Tekrar bakalım. Yanak için şunu yaptık. Çene hattı için bunu yaptık. Boyun için ne yapıyoruz? Ortadan başlayıp etrafa doğru gittikçe genişleyen 3 tane daire çiziyoruz. Şöyle. 1, 2, 3. Bir diğer yöntem, hangisi kolayınıza geliyorsa. Buradan başlayıp etrafa doğru sıvazlama hareketi yaptık. Amaç orta hatta lenf sıvısı birikmesin, lenf ödem oluşmasın. Masajı üst üste, işte 20 dakika diyorum ya eğer alt yanak artı gıdı yapıyorsak, üst üste yapamıyorum, parmaklarım yoruluyor diyen hastalarım oldu. Şöyle yapabilirsiniz. Sabah saatini 2'ye bölersiniz, akşam yapacağınızı 2'ye bölersiniz. Ama şu yok, sabah yapmadım, ben akşam yarım saat yaparım, öyle bir şey yok. Sabahkini yine sabah saatlerinde, akşamkini akşam saatlerinde yapmanız gerekiyor. Videonun herhalde en önemli kısmı burası bakın. Masajınızı yapmayacaksanız biz hiç bu işlemi yapmayalım. Masaj çok önemli. Bir diğer sorduğunuz, evet hani en çok belki morarma şişlik oluyor mu? Morarma şişlik oluyor mu? İnanın o kadar kişiye özel değişiyor ki. Eğer siz biraz daha tansiyon gibi ya da multi ilaç kullanımı gibi ek bir hastalığa sahipseniz, biraz daha ileri yaşlıysanız evet morarmanız, ödeminiz daha fazla oluyor. Genç hastalarda bu daha az oluyor ama inanın çok değişken. Yani bir yerde gittiğinizde, kan verdiğinizde bile burası kocaman morarabiliyor. Çünkü iğne girişine bağlı morluk evet olabilir. Oldu diyelim, ne olacak? İlk bir hafta morluk tamamen geçer. Morluk döneminde dikkat edeceğiniz ne? Güneşten korunacaksınız. Çünkü morluğa bağlı o bölgede güneşe hassasiyet gelişir. Siz eğer güneşten korunmazsanız morlukların olduğu bölgelerde lekelenme riskiniz olur. O dönemde güneşlenmek yasak. Dışarı çıkarken şapka, işte güneş koruyucular sürerek çıkabilirsiniz. Delikler açıyorum ya, videolarda görüyorsunuz. Küçük küçük delikler açıyoruz. Toplam 3 delik gıdı için, 2 delik de alt yanak için. Bu delikler ne oluyor? İz kalıyor mu? Merak ediyorsunuz. Herhangi bir iz kalmıyor. Delikler ikinci günde bakın. 2 hafta değil, 2 ay değil. İkinci günde tamamen kendiliğinden kapanıyor. Yani biz o korseyi çıkardığımızda zaten deliklerin kapandığını görmüş oluyorsunuz. Delikler o yüzden hani kafaya takacağınız en son şey, öyle söyleyeyim. İşlem sonrası güneşlenmek yasak dedik ama ne zaman tatil yapabilirim diye soracaksınız. İşlemden sonraki birinci haftanız geçtiğinde, morarmanız geçtiğinde havuz tatili, deniz tatili, güneşlenmek her şey serbest aslında. İlk bir hafta morarma olduğu dönemde o da, yani aslında işleme bağlı değil, güneş görmesek güzel olur. Spora ne zaman başlayabilirim diye soruyorsunuz. Spor da şöyle, korse takılıyken özellikle ilk 2 gün hiç çıkarmadan takacaksınız. O halde spor yapmak inanın sizi de zaten çok zorlayacaktır. Benim işleme bağlı sonrası ödemimi de arttıracaktır. İlk 2 gün tabii ki spor tamamen yasak. Sonrasında pilates gibi, yürüyüş gibi hafif egzersizlere başlayabilirsiniz. Ama ağır spor yapıyorsanız bana bir hafta ayırmanız gerekiyor. Bir haftadan sonra istediğiniz gibi sporunuza başlayabilirsiniz. İşlem sonrası son haline ne zaman kavuşacağım? En çok merak ettiğiniz şey bu. İşlem sonrası son haline 1 ay sonra kavuşuyorsunuz. İlk 1 ay dalgalanma görüntüsü, işte morluk, şişlik olabiliyor. Yapacağınız masajlarla, takacağınız korseyle bu görüntülerin tamamını geçirmiş oluyoruz. Masajı efektif yapmazsanız 1 ayda değil de 2 ayda kavuşursunuz bu son haline. Ama benim dediğim şeyleri uyan hastalarda 1. ayın sonunda biz net etkiyi görmüş oluyoruz.
Yani çok daha keskin bir çene hattı, çok daha keskin kontürler eğer alt yanakta çalıştıysak uzamış ve çok daha iyi görünen bir boyuna kavuşabiliyorsunuz. İşlem sonrası sarkacak mıyım? Son olarak da bunu anlatayım. İşlem sonrası sarkma olmuyor. Çünkü bu standart bir liposuction işlemi değil. Lazer lipoliz liposuction işlemi yaptığımda ben sizin derinizi zaten endolif lazerle sıkılaştırmış oluyorum. Ben sadece lazer yapıp bıraksam bile siz hem oradaki yağların eridiğini hem de gıdınızdaki o derideki sarkmanın toparladığını göreceksiniz. Biz bir de o yağları efektif olarak o an çekiyoruz. Hatta işlemden çıkarken size çıkan yağlarınızı da gösteriyorum. İşlem sonrası sarkma o yüzden hiçbir şekilde olmuyor. Hatta mevcuttaki derinizdeki o gevşemeyi de toparlamış oluyoruz. Ve evet, bu işlem tek seansta kalıcı olarak sizi gıdınızdan kurtarmış oluyor. Gıdıdan kurtulmuş, çok daha net bir çene hattına, boyuna kavuşmanız artık lokal anesteziyle de mümkün. Evet, bugün gıdı işlemi sonrası sizi neler bekliyor? Neler yapacağız, neler yapmayacağız, nelere çok dikkat edeceğiz? Onlardan bahsettim. Gelecek hafta yepyeni bir konuyla yine sizlerle olacağız. Görüşmek dileğiyle, iyi günler diliyorum.